todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Javier Vázquez Nodal, director territorial de Presidencia, Xustiza e Deportes de Lugo. Moi bos días, Javier. Bo días a todos e a todas. Bueno, primeiramente, na Federación Galega de Karate gustaríanos agradecerlle a súa presenza neste campeonato. Moitas grazas. Eu, en primeiro lugar, o que teño que destacar é esta perfecta organización que tedes por parte da propia federación e destacar o éxito rotundo desta xornada, non? E tamén, loxicamente, agradecer a colaboración institucional por parte do Concello de Chantada, que tamén posibilita e facilita que este acto se poda levar a cabo. Sen dúbida, para nós é todo un honor que este primeiro campeonato do ano 2025 se realice aquí en Chantada, xa que sempre nos sentimos moi ben acollidos neste concello. Sí, este concello certamente pois caracterízase por potenciar tamén as actividades deportivas. De feito, esta é a terceira edición que se está levando a cabo aquí en Chantada, o que pon de manifesto que as anteriores edicións foron un éxito. Totalmente. En Chantada sempre se desenvolven os campeonatos dunha maneira moi favorable. Así que, bueno, gustaríanos tamén saber cal é a súa percepción sobre o desenvolvemento durante a xornada de hoxe deste campeonato. Bueno, estou observando que hai moita afición, hai moitas persoas que están aficionadas ao karate, o que pon de manifesto que na xornada de hoxe son casi 500 persoas as que van a participar ao longo do día, o que pon de manifesto que o karate é un deporte que ten moito éxito aquí na nosa comunidade autónoma. Evidentemente, en Chantada temos unha gran afición polo karate. Bueno, Javier, gustaríanos saber tamén cal é a súa opinión sobre o karate como disciplina e os valores que este inculca. Certamente o karate pois é un deporte que fomenta, que potencia os valores. É algo unha actividade deportiva que ademais de que conta con moitas persoas que loxicamente pois están participando non solamente na xornada de hoxe, senón no seu día a día, pon de manifesto que certamente as persoas que fan este deporte pretenden loxicamente tamén facer unha labor de socialización e permite tamén acrecentar, por así dicirlo, esos valores persoais. Penso que é unha disciplina deportiva que debe practicar todo o mundo. Eu mesmo estou tomando moi boa nota para poder facelo no futuro. Totalmente, Javier, nós encantados de que te unas a este deporte, non tan bonito de terte na nosa federación, pois bueno, ademais de como figura política, como un deportista máis. Certamente, a actividade deportiva é fundamental, é unha forma, pois, loxicamente, como dixen fai un instante, de poder socializarnos, pero tamén, loxicamente, ten unha influencia pois, no noso estado físico e mental. E certamente, despois do COVID, hai moita xente que estaba comentando co presidente da federación que está iniciando a actividade deportiva, é un dos deportes de gran éxito e de gran acollida, sin lugar a dúbidas, é o karate. Pois totalmente, Javier. E bueno, xa por outra parte, gustaríanos saber, pois bueno, refiriéndonos máis un pouquiño ao seu ámbito profesional, que medidas e técnicas ten como obxectivo para mellorar a cualidade dos servizos públicos de aquí de Lugo? En primeiro lugar, o que quero comentar é que na Consellería de Presidencia é unha consellería moi amplia, aglutínase en diferentes áreas, unha delas, loxicamente, é o deporte, pero tamén hai outras áreas como son tamén o rexistro das asociacións veciñais, temos tamén mobilidade, temos tamén emerxencias, polo tanto, o que se trata certamente é de poder coordinar, organizar estas diferentes áreas para poder traballar dunha forma eficiente e eficaz e, loxicamente, dirixida a ofrecer o mellor servizo posible por parte da Xunta de Galicia. Pois nada, Javier, pois moitísimas grazas. Nós desde a nosa federación. Días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos co noso competidor medallista na categoría de kumite senior masculino menos 84 kilos. Moi bos días. Buenos días. Bueno, primeiro, noraboa por conseguir esta medalla. Muchas gracias. Cóntanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Bueno, me llamo Alejandro Caramazana y soy del San Francisco Teo. Bueno, Alejandro, cóntanos un pouquiño. Para ti o obxectivo para este campeonato era conseguir este posto? Esperabas un pouquiño máis, non conseguir medalla? Estudiando en el extranjero, entonces me costó más seguir entrenando y ahora volví a recuperar los entrenos en septiembre y llevo unos meses entrenando otra vez. E bueno, durante estes meses supoño que continuarás igualmente coa túa carreira universitaria ou co teu traballo xa na categoría senior, non? Como consegues levar a cabo os entrenos compaxinando coa túa laboral ou de estudiante? Bueno, estoy acabando la carrera y estoy en mi cuarto año, pero estudio por la mañana, tengo un buen horario, tardes lunes a jueves, entonces por ahora me va bien. Bueno, organización, todo que Si uno quiere hacer las cosas, para todo. Genial, Alejandro, pois bueno, Días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos co noso terceiro clasificado na categoría de kumite senior masculino menos 74 kilos. Moi bos días. Buenos días, Analía. Bueno, cóntanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Me llamo Alejandro Cramazana y soy de San Francisco Teo. Bueno, Alejandro, primeiro darche a noraboa por conseguir hoxe esta medalla. Muchísimas gracias. Cóntanos, para ti era o teu obxectivo para hoxe conseguir este terceiro posto? Esperabas algo máis, non conseguir medalla? Bueno, venía de una temporada de 2 años sin competir, entonces una medalla está muy bien. Esperaba algo más porque la categoría, aunque era bastante difícil, todos los contrincantes eran bastante buenos. Esperaba dar lo mejor de mí, pero bueno, un tercer puesto bastante bien para mí. Yo creo que sí. E bueno, nestes 2 anos que levas sen competir, continuaches cos teus entrenos normalmente ou non entrenaches durante este tempo? Bueno, estuve un año estudiando en el extranjero, entonces se me complicó bastante el poder seguir entrenando, pero ahora en septiembre volví a empezar con los entrenamientos y bueno, hasta ahora entrenando. E durante este tempo que volveches a entrenar, como consegues compaxinar a túa vida de estudiante ou de traballador cos teus entrenos deportivos? Bueno, estoy acabando la carrera, estoy en mi último año y tengo un buen horario por la mañana, entonces tengo todas las tardes para entrenar y entreno de lunes a jueves, entonces por ahora me va bien. Bueno, xenial, aquí temos a proba de que organizándonos podemos seguir cos nosas actividades deportivas sen ningún problema, verdad? Compaxinando coa nosa vida laboral ou de estudiante. Sí, si uno quiere algo hay que hacer sacrificios, pero siempre hay tiempo para todo. Bueno, Alejandro, pois a quen lle queres dedicar a medalla que conseguiches hoxe? Bueno, a mis padres, a mi hermana, a mi abuela, que la quiero mucho, y también a todos mis amigos y mis compañeros que siempre hacen que dé lo mejor de mí. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa de novo. Muchísimas gracias.